Vamos todavía para ver si esta música. Vamos todavía. Y lentejuy lo mismo de. A ver, hermano. Tristemente se mongó a De Dubái. Ya la verdad, cabeza, porque todos estamos con bermuda. Toma, ¿cómo se mate, Eso, ahí va. Pero maiko ha'éta si oiméne péicha g̃uarã. Destino ñemakãne letra hũme raka'e. Ajeve rohechaitéi aikove ñembohorýpe che ganáva'erã ha'ỹre ñembotete che rete. Che rundi asy ningo nde. ¡Epa! Espectacular, acá dúo Olmedo León, León Olmedo. León Olmedo. Ah, oĩ vaíta porque la gente ikatu opilla hese ja'eha hína la Olmedo León no oimo'ãta porque León Olmedo ja'e oimo'ãta ha'e la León pues. Wilfrido Arrúa y acá el amigo Víctor González nada. Saludar a Facebook upépe ndejechapaitéta la gente. Luis Otazú che compañero. Upépe hína. Péicha ko hína la mborayhu la henduse ndajaive. Peju na pende karia'y.